Советон Цӕдисы ном ссарынӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Калоты Георгийӕн. Советон офицер Калоты Георгий райгуырд Мӕздӕджы районы Веселое хъӕуы. Хӕсты заман уыд гвардион батальоны командыгӕнӕг. Советон Цӕдисы хъӕбатыр ныгӕд ӕрцыд Намысы аллейы. Зӕрдылдарӕн фӕйнӕг сӕвӕрдтой, раздӕр кӕм цард, уыцы Кировы номыл уынджы. Йӕ автор у Дзебойты Станислав. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ветеранты советы уӕнгтӕ, Калоты Георгийы хӕстӕджытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Скъоламӕ-иу куы рцыдис, скъоламӕ, мӕнӕ пионерский галстукыл-иу бабастой нӕ, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр уыдис, се ппӕтӕн дӕр мӕнӕ цыма сӕ хистӕр, сӕ бинонты хистӕр уый афтӕ уыди. Нӕ герой Калоты Георги, нӕ хъӕуы председатель колхоза уыдис Хуыгат Хазби, герой социалистического труда, ӕмӕ Веселый памятникыл уыдонӕн иннӕтӕн кӕд сӕ нӕмттӕ, сӕ фыды нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ фыст сты, уыдон та сӕ къамты дӕр конд сты.